Şimdi uyku apnesi ve horlama, onun fizyopatolojisinden birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi çok güzel sorunlarını dile getirdi hastamız. 50 yaşında, 10 yıldır benzer şikayetleri yaşıyormuş. Ancak bunun bilincine yeni varmış. Ama kafasında deli soru işareti var. Horlama ve uyku apnesi. Şimdi biz nefes aldığımız zaman hava nereden giriyor? Burnumuzdan giriyor. Nefes borusuna kadar iniyor, değil mi? Burnumuzdan giren hava burada genizde, ağzımızdan giren hava dil kökünde, yani küçük dilin olduğu yerde birleşiyor. Yutak kısmında birleşiyor. Eğer bir solunum yolunda, üst solunum yolunda bir tıkanıklık varsa bu tıkanıklık işte buralardan başlıyor. Yani olayın içerisine burun giriyor, geniz giriyor, küçük dil giriyor, yumuşak damak giriyor, büyük dil giriyor, dil kökü giriyor. Yani nefes borusunun girişine kadar ki bütün bölgeyi ilgilendiriyor bu uyku apnesi. Yani biz aslında tıkanıklığın proksimalinden açtığımız zaman bir yer horlama düzelir, değil mi? Bir boru tıkalıysa ucundan açarsın. Yani aşağıya doğru indikçe aslında sorunu çözersin. Şimdi bunun için hastanın bütün bu bölgelerini değerlendirmek gerekiyor. Şimdi horlama sosyal bir hastalık, değil mi? Sosyal, eşinizi, ailenizi rahatsız ediyor. Bizim için önemli olan uyku apnesi. Uyku apnesi ne demek? Uykuda nefesin 10 saniyeden fazla tutulması demek. Siz bunu fark etmezsiniz aslında. Ancak çok uzun süren apnelerde bunu belki fark eder ve ani uyanmalar yaşayabilirsiniz. Eğer bir insanda saatte belli bir sayının üzerinde uyku apnesi varsa, onun üzerindeyse bu değer hafif apne ile başlıyor. Değerler yükseldikçe orta yüksek apneye doğru gidiyor. Peki bu bizim için neden önemli? Siz uykudayken nefesinizi tutmaya başladığınız anda buradaki tıkanıklardan dolayı tutmaya başladığınızda önce bir nabız değerleri düşüyor. Bradikardi oluyorsunuz. Diyor ki kalp, ne oluyor ya diyor, oksijen gidiyor diyor, bir şey var, bir sıkıntı var diyor. Sonra bir anda beyin sapına sinyal gönderip bir anda sizin o derin deyip nefes almanızla başlayan sistemde nabız yükseliyor. Yani siz aslında uyuduğunuzu zannederken nabzınız bir düşüyor, bir yükseliyor. Nabızın düşük yükselme sırasında periferik damarlar, kolunuzdaki, bacağınızdaki damarlar daralıyor, gevşiyor. Yani tansiyonunuz değişiyor. Yani siz uykuda dinlenmeniz gerekirken aslında yoruluyorsunuz. Yani yüksek devirde vites değiştiriyorsunuz. Sürekli bütün gün. Sonra ne oluyor? Sabahları yorgun kalkıyorsunuz. Gün içerisinde uyku hali, halsizlik olabiliyor. Akşam televizyon seyrederken uykuya dalma olabiliyor. Ya da araba kullanırken uzun yolda, düz yolda içiniz geçebiliyor. Yani bu hastalıktan dolayı başınıza bir şey gelmese bile iş kazası oluyor, trafik kazası oluyor. İşte bunlar bizim için çok önemli. Kardiyak problemler, kalple ilgili problemler, beyin sağlığı ile ilgili problemler, erken yaşta prostat, göğüs tansiyonu, ya bunlar hepsi birbiriyle bağlantılı aslında mekanizmalar. Dolayısıyla bizim bu hastalığı tedavi etmemiz lazım. Bir de ne var? Sosyal hastalık. Yani aile, eş, transfer, yolculuk sırasında başkalarını rahatsız ediyorsunuz. Ama bizim esas tedavi amacımız sizi kendi hastalığınızdan tedavi etmek. Dolayısıyla bunun için en önemli şey şu. Bir kere şimdi de santral, beyinden kaynaklanan bir sorundan apneye girmiyorsanız, yani periferik nedenli, yani bu üst solunum yollarından kaynaklanan bir obstrüksiyonsa bunu açmanın yolları var. Eğer sorun daha çok orta ve üst tabakadaysa bunu cerrahiyle çözeriz. Ama sorun aşağıdaysa, yani sizin dil kökünüzdeyse sorun, bunun için en iyi tedavi yöntemi CPAP'tır. Maskeyi kullanarak %100 tedavi olursunuz. Ama dil kökü cerrahisinde ister robotik cerrahi yapalım, ne yaparsak yapalım, hiçbir zaman CPAP cihazı kadar başarılı olamayız. Dolayısıyla bizim kulak burun boğazcılarımızın, bizlerin bu ayrımı çok iyi yapması lazım. O yüzden hep bunu vurguluyorum. Şimdi mesela siz iki arkadaş gelmişsiniz, sizin tedaviniz farklı, sizinki farklı. Size belki cihaz diyeceğim, beyefendiye belki ameliyat diyeceğim. Sadece burun ameliyatı olarak, sadece küçük dil ameliyatı olarak, sadece bademcik ameliyatı olarak çözülemeyecek hastalar var. O yüzden bu hastalıkların tedavisini tamamen kişiye özgü ve özel yapmak zorundayız. Ve bunu yaparken de mutlaka burun, geniz, dil kökü
Birinci kat, yani en üst kat burası, orta kat ve burayı değerlendirmemiz gerekiyor. Ve ona göre hastayı yönlendirmemiz lazım. Durum bu.